Jesus prophecy about the coronavirus. Jesus prophecy about the coronavirus timi kha tlangpi ah kai thim. Le Mathai 24 cherhchan in Pathian bia kan cawng ti hna lai tuchun hi. Zultu hna nih Jesuh kha Bawipa na rat lai le caan dongh lai ah zei thil dah a cang te lai tiah an hal. A leh hnanak cu Mathai 24 pakhat 44 chungah khan tling tein kan hmuh i pakhatnak Messiah deu an ra lai. Raltuknak thawngpang lamhla lamnai nan theih lai. Mangṭam a tlung lai. Hrirai, pestilences a tlung lai. Lihnin a fak chin lengmang lai. Sualnak a karh lai. Dawtnak a kik lai. Tiah a tawinak bik kan van lak si ahcun point pasarih in tuchun hi Bawipa bia cawng ti dingin kan sawm ve hna. Le atu ah Messiah deu ti bantuk atu ka van chimmi pasarih kha a rat lainak caan a naihnak kong i an van halmi cu si kaw Jesuh a ra ṭhan lai timi hi kan Baibal ah Biakam Hlun lawng bak ah hin voi voi thongkhat le voi zariat le voi 40 le voi nga a um an ti le Baibal thiam hna nih kan nih nih cu cu zat hmanh cu kan hmu kho lo le Biakam Thar ah voi 300 le voi 18 a um an ti second coming le left behind bicycle an thlakmi kha tuanbia tialtu pa Khuacaan kong le Bawipa rat ṭhan lainak kong i Pathian nih a hman ngaimi America mi minthang Reverend Dr. Tim LaHaye le bang nih cun 318 lawng ka a si lo ti 321 kei nih cun ka hmuh a ti. Le kha pa kha 2016 ah a thi cang i kan hnamio ngai paza ngai si. Le Kan Baibal chungah hin Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong hi Paul hrimhrim lawng hmanh nih voi 50 a chim cu. Amah Jesuh bak nih voi 24 a chim. Cu lio ah kan pawng kan kam ah Jesuh Khrih va ra ṭhan ti hlah ti hna a chim a ceihmi an um tikah hin aw Baibal an pom ne hnga lo maw aw ka ti le ka zoh hna in ka lung a fak tawn. An cah thla ka cam ṭheo. Le Bawipa Jesuh Khrih nih a van leh hnanak ah khan Messiah deu an chuak lai a ti. Le Messiah deu an tampi. An tampi le cu hna lakah cun a timely deuh, atu chan minung deuh a simi le minthang deuh pahnih thum an konglam tlawmpal te kan van ceih ve lai. Zeicahtiah Bawipa bia a hmaan ti kha tette khan a hauh caah. Pakhatnak ah American ram ṭhiamṭhiam ah a min a sau ngai i a family min lawng ka van chim lai. Miranda an ti. Hi pa hi Florida peng Miami khua ah headquarter a ngei i member ting 20 a nei. TV station bak zakhat reng lo, zakhat dengmang a nei. Biakinn tampi a ngei le keimah hi Jesuh Khrih ka si a ti. Cun RCM zumhning hi a duh ve lo le a ṭaih ngai. A van chim rihmi cu hell ram um lo, van ram um lo. Vawlei hi nuam ten hmang u. 666 kan timi hna hi aw thluachuah thuah thum tinak dawh si cu. Nuam tein vawlei hmang ko u. Keimah hi ka zum u. A titu pa si le khat le kamah van chiat van ṭhat kan ti lai. Kum 2013 ah khan amah cu a thi cang. Asinain atu ka chimmi a Khrihfabu, a TV station he le tiah vawlei cungah thawngṭha anmah anmah thawngṭha chim in lamtlau thawngṭha in an cawlcang cuahmah ve. Poi ngai. Cun minthang pakhat a si ve rihmi cu Russia ram ah Vizarayan an timi pa te a si. Anih hi 89 ah khan motor pickle rian in phuah ai huah i ani nih Russia ram Siberia khin um kaw eka 620 a kaumi inn hmun ai cawk zau le cu ahcun Church of the Last Testament Biakam hlun Biakam thar hnu dung bik kan ti hnga maw? Mah cu Khrihfabu cu one world religion tiin biaknak pakhat vawlei cung an um seh ti phun khin Buddhist ṭhatnak, Hindu ṭhatnak, Muslim ṭhatnak, Khrihfa ṭhatnak a za ten a lak riangmang le cuti cun mi tampi lam a tlaupi ve hna. Member thonghra renglo a ngei. Le khatlei kam ah holiness timi hi cu a uar ngai ve le zudin kuak zuk ti bantuk thil thiang lo va tawnghtham pawl kha le tangka duh tuknak thinlung zong hi sual a si ti kha cu aupi len ve. Cun kanmah Asia ram hrimhrim ah Prophet deu si lo le Messiah deu Philippine ram ah a um ve le an ram i ca kan rak cawn lio zong ah khan a konglam tampi kan hnaka ah an chim i kan theih ve tawnmi si. An i sawm thongkhat le kum kua le kum 50 chuak a si i nihin anih cu a nung rih. Le Messiah thar ka si e a ti. A Khrihfabu cu Kingdom of Jesus Christ ai ti riangmang i member tampi a ngeih ve nak cu a member pawl paoh hi rian a kawlpiak hna. Rian an ngei dih le a fim ve. Cheuhra cheukhat a phiat dih hna cuticun a rum zong a rum ngai. Le vawlei pumpi nih restorationist cult an ti le kalsual tiin kan Asia ram ah prophet deu, kalsual, Messiah deu kan ngei ve. A poi ngai. A pahnihnak ah cun raltuknak thawng lamnai lamhla a thang lai, ka rat lainak caan a nai ahcun ti. Le raltuknak thawng hi vawlei cung a dai bal lo. Vawlei cung hi AD kum thong hnih chungah hin raltuknak thawng a thang lo hlah maw timi hi kum 200 le kum 80 hrawng lang hrang lawng a si an ti. Ral a um peng le ral theihtlei deuh pahnih thum lawng ka van chim lai. 1813 le 15 ah khan Napoleon War an ti le Napoleon French ralbawipa nih khan kan kip lo a rak tuk ve hna i cucu Napoleon ral an ti le minung nuai 50 nunnak lak in a rak um an thi. 1833 i thum in 56 tiang ah khin Crimean War an ti hoi le mah cucu Russia le khatlei kam ah England le Pyintit France tuai in an i tu ve hoi i minung thong 40 thong khat reng lo an rak thi. 1899 in 1902 ah khan England Mirang le Africa i tuknak a um hoi le cu zong ah cun minung thong 60 deng nunnak a rak liam ve raltuknak ruangah. Cun nan theih cia bangin 1914 in kum 20 tiang kum ruk chung vawleicung ralpi pakhatnak Germany ram hmangin ai thawk i minung tampi thihnak le lohnak khuaruahhar vansannak rak phak a si. Nuai 40 reng lo an rak thi ti si kha. Rahoi le 1930 le kum kuan 40 le kum nga kum ruk chung thauthau ah ralpi pakhatnak ah khatluk khan ral kan ṭih cang ee minung nih an ti lio caan ah Satan i rian van ṭuan cang ahcun ralpi pahnihnak cu Germany miphun hriamṭhiam hmangin a hung chuak hoi le vawleicung ah khuaruahhar vansannak taktak ralpi pahnihnak minung nuai 70 le nuai nga reng lo an rak thi. Le nihin ah cu hnu ah minung tampi an van thih ve rihnak philh awk ṭha rih lomi ral pakhat cu kanmah hna kan rak no lio deuh hin 1956 khan 2003 karlak ah Vietnam ral kan ti le chaklei Vietnam le thlanglei Vietnam kha communist le American an i cuh hna le China le Russia khat le kam an tang le cu hna cuticun kum saupi an i do. Kum 50 nawn rau minung a nuai in nuai li le cheu reng lo an thi. Le AD kum 2000 chung bak ah ral ruangah hin nuai tampi minung nunnak ricin tlang leiliam in thihnak kan tong. Le ral kong kan van ceih caah hin nihin kanmah ram kan pawngkam hrimhrim zongah kanmah Laimi nih kan khansa cuahmi mah mi ral van kaltak awk a ṭha lomi cu Zakhain AA tapung le kan ram cozah dohnak ral hi nihin ah philh awk a ṭha lo kaltak awk a ṭha lo. Mah hihi kum 2015 hrawng khan a mei alh cai thok cang i a sang chin lengmang i tu hi nai hrawng le bang cu biatak tein i ṭhua hna kaw Paletwa khua kan ti ngei ti bantuk bia zong a hong thang cang. Hika zawn ah hin Laimi zeihmanh ai sign lo bak mi kan phun hawi minung 35 an nunnak a liam cang hi. 25 reng lo hliamhma an pu cang hi. Cun Paletwa peng in ralzam thongriat reng lo, inn nei lo, lo nei lo, rawl ei awk hmanh nei lo, hi tluk in COVID-19 ral i er lo inn chung i thup lo ti lio caan ah er awk zong ṭhalo in khoika dah kan him lai tiah a tli a zammi kan miphun hawi thlanglei Laitlang man zoh ve hmanh dawtmi minung thong rian reng lo tu hi awlokchong in an tli an zam cuahmah ko. Kan phun hawi in si kan zoh sawh hna lai maw? Thil pek in na kut na samh ve lai maw? Asiloah thlacamnak tal in khukbil in kan rak bawm ve hna hnga lo maw timi hi kan Laihawi ramkip a phanmi zong nih nan thlacamnak in maw nan thil peknak in maw van kan philh sawh hlah u ti hi hika pulpit hin ka van in cah duh ve hna. Kanmah lak ka hawikom ṭha pakhat zong nih nai te ah khan kanmah Khrihfabu hmah ta sin si lai tinghra a hei hlu ti a sinah lunglawmhnak zong kuttlaihnak ka ngei. Ramdang i ummi kan phun hawi ai ningcang deuh ikpak cio hna le ramchung zong nih mah hi kan Laimi thihnak lohnak khuaruahhar vansannak le mitthli tlaknak a tong cuahmah mi hi von bawmh khawhnak ding khua van ruat hram u. Kan Lai ramtang ralkap kan u le kan pa le kan dawtmi kan unau hna zong nih a ṭhat khawh chungin khua von ruat cio cang hnik u. Hi ral hi atu kan ton cuahmah mi coronavirus ral zong liam tuan ko seh kan ti bantuk hin minmei bang a liam tuannak lai fakpi in thla camṭi hna usih ti kha ral he pehtlai in Bawipa Jesuh Khrih bia a tlamtlinnak kha kanmah ram hrimhrim zong a um ve hi e ti kha ka van chim duhmi si. A van peh ṭhan duhmi cu mangṭam a tlung lai a ti. Famines. Matthai 24 7 8 karlak a um. Mangṭam hi tam tuk vawlei cung a tlung cang. Le 1900 le a hnulei lawnglawng hmanh ah hin a voi in voi 64 vawlei cung mangṭam a tlung cang. Le tingkhat in tingza maw asilo tingkhat in cunak tam maw an thihnak hi a ram in asilole a voi in voi 22 bak a um cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia hi a lakka selo a sawsawh selo a tling dih. A ram le a kum kan chim viar ahcun a tam tuk lai caah mangṭam tam tuk a voi in voi 64 bak a tlung cang. Bawipa Jesuh Khrih bia hi zumh lo ngam ding hrimhrim a si lo. Ai peh ṭhan rihmi cu lihnin a ti. Ka rat lai caan ah cun lihnin a zual lai ti khi si. Vawlei hi li cai hnin peng e, sihmanhsehlaw a zual chin lengmang. Le AD kum 2000 hnu lawng kan van zoh ta lai. Kum 2003 ah khan Iran ah lihninh ruang bak ah minung 20,000 an thi. Kum thong le kum li tsunami le bang kha cu kan nih Philippine ka um lio rak si ka ko. Christmas thaizing bak ah si December 26 ah. Minute pahra bak rau hoi ko kha le hninh kha cu thinphang in thla a lau taktak ko. Khakha a ram in ram 33 nih an tuar i minung in ting hnih le thong 30 reng lo nunnak a rak liam. Le ralpi pahnihnak i Hiroshima bompi American nih atom bomb a rak thlakmi nak khan a let 33 in a fak deuh ti si cu ei. Bawipa Jesuh Khrih bia hmannak lengmang an si. Thong le kum riat ah Tuluk ram ah lihninh ruangah minung thongkua an thi. Thong le kum hra Haiti Honolulu tingthum an thi. Thong le 11 ah Japan ah 20,000 an thi. Thong le 15 Nepal ah thongkua. Lihninh ruang bak ah kum 2000 in a hnu lei ah tingruk reng lo minung kan thi. Coronavirus hrirai ti an nun tuk lio le inn chung ah i ar law an ti lio cu amah ah fawh nizan nai zong April ni 16 ah kan Laitlang Hakha Thlantlang hrawng cun Mizoram tiang zong liahnin ve hoi ciammam le an um an kheng an bizui an flash le an hrai le an cauk le tuang lai ah ai teng dih. Ṭihnung ngaingai min thi hraw lo khat lei kam ahcun kan dan i ṭha kan ti lai. Chim duhmi cu Pathian nih hrirai ṭihnung i a van kan den lio ah hin khat lei kam ah ka rat lai nak caan a nai zia ti fianter duh ah li hna zong kan Lairam hrawnghrang khi center le Richard scale kha 5.59 hrawng si nan chim i hi nih na langhter duhmi cu kan caan hi caan chit caan par ah kan um cang ko ti hi a langhter tuk hringhran. Le hrirai kong hnu dung deuh ka van chiah duhnak sullam kha a um. Le hrirai hi pulpi kan ti ko lai i pestilences Matthai 24:7 binak i van i ṭial ning ahcun mangṭam le hrirai a tlung lai, a kenkip lo ah li ai hnin lai. Bawipa Jesuh Khrih bia bak a si. Le mah hihi kan Hakha Bible, David Van Bik Bible ahcun a um lo. Asinain KJV based Bible le Bible dangdang ahcun kan Lai Bible dang zongah a um. Le David Van Bik Bible i a um lonak cu TEV, Today English Version, based in tialmi a rak si ruang te ah a si. Zeidang ruangah a si lo. Le Mizo Bible hna cun hri te a leng ang a ti le tha tein ai tel ko. Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat lai nak caan ah zei thil dah a tlung lai ti an halmi lakah khan hri rai tlung lai ti fiang tein a chim le nihin mah cucu kanmah generation kanmah chan bak ah hin kan van khansa kan van tem in ve cang tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih bia hi a hmaan chin lengmang mangnak kha tette tu hi a chungah kan um hna. Epidemic an ti le hi hrirai kong hi Mirang nih cun le vawleicung dihlak a van paltawimi khi pandemic an ti. Vanlawng zong Pan Am an ti ah khan Pan American ti si i vawleicung dihlak a kalmi tinak si le epidemic ti si ahcun ram khat maw khua khat maw ram kua hla deuh lawng maw i a pungzammi a karhzaimi pul kan pul te deuh kan ti lai. Le mi nih kan pulrai coronavirus hi cu vawleicung dihlak a palṭol ve caah pandemic pestilences ti in kawh a si cang i hi chungah kan hong um ve tikah hin nangmah le keimah hrimhrim zong nih Bawipa Jesuh Khrih bia a hmaan zia hi a teh in kan teh a tem in kan tem ko cang ne hi dawt hoi dawt le pulrai dihlak khi online ah von leh la ve law a mak ngai. BC lio ah khan cutluk in record mi pulrai a um lo. Zeidang hi cu an record leng luang ko i BC lio pulrai cu BC 429 khan Greek ram ah tingkhat reng lo an rak thihnak pulrai a tlung. Cun BC cu a ṭum lei lengmang cu a kum cu phung si kaw 412 ah Rom ramṭhen ah pulrai cu a rak tlung ve. Cun Baibal i kan zoh si ahcun David siangpahrang chan lio ah milurelnak a tuah ruangah Pathian nih thin a hung i kha dantatnak pathum i thim a ti le David nih pul ai thim le nithum chungah pul ruangin minung thong sawm thong sarih thong sawm sarih an rak thi. Le ti duhmi cu BC ruangah hin record um lengluang ve awk si ko nain pulrai kan char khawhmi, kan purhdah khawhmi pathum a leng record ah pahnih David record he pathum a um nain AD le kam i pulrai a tam ning cu a mak ngai. Le a zate cun kan chim khawh lai lo caah a zat lawng in chim kai tim. AD 165 in tukum 2020 tiang ah hin fawh epidemic tlangrai a sorry hrirai voi za le voi 60 le voi li a tlun cu Bawipa Jesuh Khrih bia a va hman ding ning hi. Pandemic vawleicung dihlak nih a tuarmi kha voi 13 a tlung hi aw. Le cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat lainak caan a nai ahcun aw hrirai zong a leng chin lengmang lai hi ei a van timi kha nihin kan palṭol cuahmah mi kan in tem cuahmah mi hi ah hin kan phan cang. Le cu hrirai a liam cangmi ah khan tinghrat cung i minung an thihnak hrirai panga te tu van langhter ka duh. 1918 kum 20 kum 20 kum hnih karlak ah khan Spain ram ah ṭokuai zawtnak a tlung ciammam le Spanish flu an ti le ting 170 in ting 200 dengmang karlak minung an rak thi te au. Mi nih kan thihmi tham cu hi ting khat le cheu kan tlin kan luan ka fang lawng pei si rih hi. Annih cu ting 200 dengmang Spain Spain ram ah an rak thi le nihin tiang Spanish flu an ti le philh kho lo ding hrirai pul nganpi a rak tlung. 1957 in 60 karlak ah hin Asian flu an ti hoi le cu nih cun minung ting 20 bak nunnak a rak lak ve hoi. 68 le kum 9 karlak ah khan Hong Kong flu ṭohkuai thotho influenza le flu hi an ṭaipai khat nih cun ting reng lo nunnak milu a rak lak ve cu. Cun 1960 khan kan rel lai i kum 2010 tiang kum 50 chungah hin AIDS kan timi lengmang nih hin minung ting 300 le ting 20 deng nunnak a lak cang. Kum 2018 chung lawng bak ah khan nuai li dengmang nih AIDS an nei i a ting in ting riat deng an thi. Cu zong cu pandemic pakhat a si ve caah van tel a hau ve. Asinain AIDS nih hin ahcun zual lo ding in, ṭhang ti lo ding in van khap khawhnak si an siam cang i, an siam khawh cang i, fakpi ngaingai cun mithi a van karhter tuk ti lo ah a lo. Le kum 2000 le kum 9 le kum 10 karlak i tohkuai H1N1 an timi nih khan ting khat le cheu in ting nga karlak hrawng an ti le roughly in minung ting nga tang silole ting khat reng lo nunnak a lak ve. Cucaah cun kan vawlei cung hi Bawipa Jesuh Khrih nih chim ning tein pulrai zong nih a van kan den thluahmah ko le hi pulrai hi a tuanbia kan zoh hna tikah zawtnak an i buaipi bikmi cu Kawl nih palei yoka an timi plague le ṭohkuai raifanh influenza, flu le smallpox siloah Kawl nih choh yoka an timi le chungkhet. Mah hihi a tam bik minung nunnak a latu an si. Le COVID-19 coronavirus timi hi detail i van lehla ahcun tefa pasarih a nei. Phun sarih a ṭhen khawh a si an ti. Le Latin holh in a rami si i teinak lukhimh Kawl nih cun nu te hna mezuai puan tuah i taraphu an i khimh an i khuhmi bantuk khi a umtuning a pungsan te khi lo kaw khi ca khin corona an ti duhnak zong a si an ti. Crown ti na ra rua. Cun khat lei kam ah lungzawtnak lungzawtnak ti a van langhtertu a si fawn an ti. Le mah hi kum 2019 November thla dih lai lei hrawnghrang ah Tuluk ram Wuhan timi khua minung tan 11 atu kan Rengkun an tan tan sarih hrawng kan va um rua si kaw Rengkun nakin a let tampi in a ngan deuhmi khua ah cu zawtnak hrik cu a van i thok i hong chuak ti si. Micheu chimnak ah mah hihi Pathian kut chuak zong a si lem lai lo dakaw. Minung kut chuak si dawh a si ko e a ti zong tu hi vawlei ah kenkip lo ah an um leng lua. Cu nih hi coronavirus virus ruangah hin nihin suimilam 12 tiang ah khan mithi ting 100 le ting 60 le 717 kan phan. Cun a ram in ram 200 le ram thum nih kan tuar cang. Kawlram ah minung 107 cu zatnak cu kan nei ve cang i a thimi panga a dammi panga kan si cang ee ti si. Le hi zawtnak he pehtlai in interesting ngai khuaruahhar awk ngai i ruahmi thil pakhat cu Profet bia bantukin American ram i catial thiam pahnih hna nih an rak phuanmi ning tein thil a tlamtlinmi hi khuaruahhar awk taktak a si. Pakhat pa cu Dean Ray Kunt an ti le novelist, wittu thiam pa si. A rum zong a rum. Million dollar in 145 ai hummi pa si. The Eyes of Darkness timi cauk a ṭialmi chungah Wuhan khua in zawtnak hrik ṭhalo a chuak lai i ralkap laboratory ah an siammi a si lai i cucu kum 2020 hrawnghrang ah kum 20 ah vawlei cung hin an buaipi te an i buaipi te lai i tlawmpal ah a ziam ṭhan lai i a hnu kum hra an i buaipi ṭhan te lai. Ti fawh a vutṭhu cauk chungah a ṭial cu le a Wuhan khua a chuak te lai timi le a kumkhua van ṭialmi vialte zong a hmaan dih ca hin hi pa nih hi kong hi zeitindah theih khawh hnga o Hi pa Pathian lei profet phunphai zong a si fawn ṭung lo ti awk in a um. Le khat lei kam ah cu bantuk ṭhiamṭhiam dengmang in a van ṭialtu American caṭialtu thotho Mr. Coons kha cu a nung rih. A pahnihnak cu nu si Sylvia Brown an ti. Kum 2013 ah khan a thi. Catial thiam a si ve. Cauk 40 renglo a ṭialmi nu si. Episcopal background Khrihfa si ve. Le asinain Hindu, Buddhist, Muslim, Judaism le zeidang biaknak a ṭhami te komh riangmang i a kalpitu khi si ve le kalsual a si ko. Asinain cu nu nih cun a ṭial vemi cu kum 2020 ah pneumonia a lomi zawtnak vawlei nih hin an i buaipi lai i sii zong pakhat mah an kawl kho lai lo nain ruah lo ah hruak tiah a chuah bantukin hruak tiah a lo lai i a hnu kum hra ah a chuak ṭhan te lai ti a ṭial ve cu ve. Le hei ṭial ko i a va chuah hlan ahcun a cauk cu zeihmanh lo an hei rel men ko lai. A tak i hong hmaan caah hin nihin ah Amazon nih kha cauk kha zuar awk hmanh an i daih ti lo. A thar in man kawl ṭhan ciammam le man tampi ah an zuar ti si. Le cu nu cu TV, YouTube a zoh deuh tawnmi nih cun Larry King i TV show a tuahmi Miracles TV show ah khin hmuh lengmang khawh a si lai ti si. Le ti duhmi cu hi hna pahnih nih zeitindah hi zawtnak a chuah lainak kong hi an rak theih khawh hnga aw ti kha nihin ah minung tampi nih thluak fak ngai in an ruat an tuak. Le dawtmi u le nau hna, atu a ka aupi cuahmah mi hi nan theih ko i kan tuar cuahmah mi thil hi si i kan chuak ngam lo hi innchung lawng kan i er i cuticun zeitiang maw hitihin kan va ṭhut dir lai ti hi theih lo a si. Zeikhom si hmanh ah Bawipa Jesuh Khrih nih a rat ṭhan lai nak caan a nai tik i a cangmi thil a kan chimhmi kan cungah a hung tlun ve ko caah hin a van peh ṭhan rihmi Matthai 24 a hme 37 ah khan vong kal ta rih usih. Mi fapa rat lai cu ti Noah chan lio i thil bantuk khan a si ve lai i an ei an ding an i ṭhi an i um vawlei hi lamnak in an hmang lai ee a ti. Noah chan lio ah khan minung hi nihin ah kan vawlei cu vawlei ah hin tan 700 maw kan si cu. Noah chan lio ah khan cun atu kan vawlei minung nak hin kan tam deuh an ti. Kha vialte kha an sual ruangah pakhat hmang ngan loin Pathian nih zaangram lo tein tilet in an nunnak a lak dih mei. Le vei kha ai lo ngai te. Titanic tinbaw kha nan zoh cio theo lai si kaw. Titanic tinbaw chung i dancing club ah an lam le ni nuam cuahmah ko le kha le khun an tinbaw cu ti nih van phak thluahmah aw zei hmen ti le tlawmpal ah cun a fen dih hna le an thi viar. Kha bantuk kha Noah chan bantuk ka rat lai caan cu a si te lai. Bawipa nih a ti le nihin zong hi mah cu dirhmun ahcun kan dir cuahmah ko. Kan ding, kan ei, kan i ṭhi, kan i um, vawlei hi nuamhnak lawng tein kan hmang i kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi va ra ṭhan ti hlah, van zong hi va um hlah, hell zong va um hlah tiin minung thinlung hi a ṭhawng chin lengmang i vawlei chaw le va le nuamhnak lawng te kan zul kan dawi i vawlei fimnak lawng te kan zul kan dawi i nihin ah hin vawlei mifim hna nih an fimnak pakhat hmanh an i bochan kho ve ne tu an i thup ve ko lo maw? Vawlei mithiam hna nih teh, vawlei mirum hna nih teh, Politic chimthiam tukmi hna nih teh an ka nalnak le an chimthiamnak asilo an tangka le an neih an chiah an chaw an va le an fimnak Science hna le scientist hna zong nih le kan sining kan i uanthlar ngaimi kan i hin kan i uangthlar ngam ti lo le thu lawng hi kan rianh deuh cio ko cang hi. Kan fuh ding thil pakhat lawng ummi cu Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si ko ve. Hallelujah! Kan Pathian Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a himnak um he. Dawtmi u le nau hna. Mathai 22 hleihnih ah van ti rihmi cu ṭhatlonak a karh tuk lai ca hin mi tampi cu an dawtnak a kik lai. Vawlei ah ṭhatlonak a karh chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak a karh chin lengmang hi awh. Hlan lio kanmah hna kan no lio ahcun aw kan khua i kan mirum kan bawi kan khua bawi hna nih hin an neih an chiah sia pasarih riat maw asilole vok kapua pakua hra maw caw maw na maw an thah riangmang le kanmah khua lawng hmanh si loin khuaching chan chungkhar rualchan an sawm hna le zarhkhat pumpuluk hna rawl an kan dangh zudin lio cu si kaw zuan dangh hna cuticun an le an chiah kha zapi an hrawm hna cu ei sa kan kah zongah kawi hngawng te kan i hleh i kan van tlunpi i cuticun innpa te a si khawh tawk le a zawh tawk cio tein kan rak i hleh i cuticun dawtnak zawnruahnak a rak leng. Cucu Khrihfa kan si hlan thil dawh si ei. A tuan sa kan kah hmanh ah kawi hngawng hle zong um ti lo. Innpa sa bai hle um ti lo. Mi nih maw ka ka hmu sual hna lai ti i rapel zal lianpi bantuk i tuah zau i a sakhi zan lai lawng i van zunpi hna asilole a kawi pakhat lawng vai sawm riangmang i ramtang ah va riah i zan hnih zan thum va em va em i va pher va pher i a sapher a si hnu ah chawdawr ah ekvuk Khrihfa kan si hnu ah fawh hi dawtnak thinlung kan neih ti lo hi Bawipa chimmi bia hmaan cu ka rat lai nak caan ahcun aw sualnak a karh tuk la le dawtnak a zor la i zawnruahnak um ti lai lo. Nizan nai zongah online ah kan rel lengmang kan ngaih lengmang mi kha zoh ca. WHO kan timi ka bah cian ma yi ṭhan ah cho hmanh hi mai coronavirus kong pandemic a sinak ding hi tuan ah phuang hna selaw ralrinnak caan kan nei deuh men hnga. Zei ruang dah tuan an phuan lo? An okatha pa doctor pa kha teh zei ruangah tah khati khan a hmur ai cip ko. Tuluk nawlngei hna he ai daw ngaimi pa si khi nan thei maw? A chungah thil ruah ding tampi um dakaw an van timi hna kha a hmaan khomi thil si. Mah zawn lawng ruahnak a khat cang minung cu. Ahohmanh tangka duh lo kan um lo. Tangka duh ruangah keimah tangka ka hmuhnak paoh ahcun min thih zong zei he poi timi thinlung a um khomi si. Sex abuse kan ti le nu le va sualnak kong zong ah hin kan vawlei a thur chin lengmang. Kum khat hmanh rau rih lo. Kanmah Rengkun Pale khuate zong ah hin ngakchia nu kum nga lamkam i an chung i a itmi setbing remh tluk lak i a pawi cawmmi thlam vampang hmanh nei lomi itmi ngakchia nu kum nga te misual nih an lak riangmang le thi lak in an sualpi le a ruak cu hnawm hlonhnak an va hlonh cu. A ruak a lu uico nih ei hnuah kanmah Lai pastor pakhat nih dawtnak thinlung he a ruak cu a hlawm i sizung an va zoh tikah a sualpitu hi tlangval pahnih an si an ti. Zeitluk in dah ngaihchia a si, zeitluk in dah lungfak a si. Cu bantuk cu kan kip lo a um dakaw tu ah hin kanmah Lairam hrimhrim le kan rengkun hrimhrim ah ka van chim duhnak si. Lairam zong ah aw hringtu nu bak tlaihhrem ai timmi kan um cang hi. Sualnak hei karh tuk cang ni hi ruat u. Pa. Pa le nih fanu le nupi a chiahmi hi cu rel cawk lo hmanh an cang la. Vawlei cung le bang ahcun tam tuk cang. Nu le nih fapa le pasal i chiah zong a um hoi cu. American kan tlawn lio ah pa le nih fanu le nupi chiah cu um leng luang. Philippine ko khin a tam an ti. Nu le nih fapa le pasal i chiah te um ve maw ka ti le pastor pakhat nih um ve. Michigan State ah keimah hrim te nih ka theih a ti. Vawlei sualnak a va karh cang ning zeitin hme minung hi cun kan nun ngam e zeitin hme kan siareng hi rem e nu le nu pa le pa i ṭhit um zong hi vawlei cungah ram 30 le ram thum nih kan hman cang cu e. American lawng a si lo, Australia zong a si lo, lawng zong an si lo, a karh chin lengmang. Kum tin nau hrawk nuai 40 le nuai hnih lengmang reng lo. Cu hmanh cu theihmi nau hrawk, theih lomi nau hrawk zeitluk na kan va tam lai. Kum chiar te pawchung nau a ting lengmang dah kan hrawk hna lai e. Pathian nih duh lo. Vawlei sual tuk cang. Jesuh bia tling chin lengmang dawtmi. Cucaah cun kan vawlei sining hi Bawipa nih a tlung lai a timi ning tein a tlung ciahmah i nihin cu chung hrimhrim ah nang le kei kan ṭhut kan dir kan dir ve ko caah hin Bawipa zeitik dah na rat lai? Aw keimah chan hrimhrim ah na ra ko cang sual lai maw tiin thinphang la ṭihnak lei kam in a ummi zong kan um lai. Aw keimah chan hrimhrim ah ra law ti ngaih lei kam in a rak ṭhu dingmi zong kan um lai. Dawtmi Bawipa Jesuh Khrih nih a ti, keimah hrimhrim zong nih a ni le khua le caan cu ka thei lo ti caah kan thei lo ee. Asinain a nai cang ti hi cu tu hi theih khawh in a um ee. Atu kan chimmi vialte nih hin a nai ko ti hi cu a langhter tuk cang hi. Cucaah cun Biangaitu u le nau online le rak kan pumhpitu vialte hna zong nan sinah nawlpatnak chim ka duhmi cu na nunnak ṭha tein i pur dap ve hnik, i check ve cang hnik. Tuzan thaizing ah hin ruah lo piin Bawipa Jesuh Khrih hi rak ṭum taktak seh law nang what will be your destination? Na kalnak ding na pandai khoika dah si lai? Zungzal lunglawmhnak, lawmh, hnangamnak le daihnak, full bliss, joy and happiness, umnak vanram khi maw na destination a si lai, asilole hacang rial ṭah al hramnak hell ram khi dah nang na khayi sung pandai a si lai timi hi ṭha tein rak i check law. Cun khat lei kam ah coronavirus ruangin mi a thimi tampi an um i a bikin mah pumsa lei in a rak ṭhawng lomi a rak zaw ciami deuh kha an thi. Khatlei kam in a rak tei khotu zong cu kan pumsa hin Bawipa nih a chiah ve ko caah ṭih thlorh cun ṭih hlah usih. Zaam thlorh cun zaam hlah usih. Asinain ralṭhat thlorh i ralṭhat i leng in duhtawk in va chuah le vah i kei cu ka ṭih lo a va ti ding kha cu kan si fawn lo. Khakha Pathian nih a kan fial ning a si lo. Cucaah cun Salm 91 a hme pasarih nan van chim lengmang mi kan hawikom dawt Reverend Dr. Gordon Zathial zong nih kan hnulei ah cherhchan la in tampi a van kan cawnpiak cang kha. Na pawngah minung thongkhat, na velchum ah thonghra, Kawl ahcun na vorhlei kam ah a ti. Thi hmanh hna seh law nang cu zeihmanh nih an tawng kho lai lo timi Salm 91 hme pasarih te hi nihin boruak nihin kan thil umtuning ah hin cun kan hna a kan ngamter tu bik pakhat a si. Cun Isaiah 41 a hme pahra Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Bawipa nih na thinphang hlah, na sinah ka um ko. A kan ti ko ahcun phang lo tein hnangam lungdai tein kan um ding kha Bawipa nih a duh. Ṭihphannak ruangah kha zawtnak kha kan cungah rian na ṭuan kho deuh rua hi. Cucaah cun a herh lo tiang i va ṭihphan kha nang na ca ke ka caah ṭha lai lo i kan Baibal nih Bawipa Jesuh Khrih zong nih vawlei cu ṭih hlah u ka tei cang cu a kan ti le Bawipa Jesuh Khrih nih a tei cangmi vawlei hi kan nunnak kan ralṭhatnak ah hmang usih law Bawipa teinak kan teinak Bawipa thihnak kan nunnak a thawhṭhannak kan thawhṭhan venak ti amah kan zumhnak hmang khan Bawipa sinah ralṭha tein nung hna usih ti kha ka van in sawm duh hna. Le atu i C19 hrirai hi kan Pathian nih warning a kan pek duhnak a si ko lai. Noah chan i minung tampi an sual ruangah a rak thenh hna bantuk khan nihin ah coronavirus hmang hin Pathian nih vawlei sualnak hi thenh ai tim rua dah tiah kei cu ka zumh. Kan hawikom Pathian rianṭuan doctor pakhat nih cun nihin atu lio coronavirus ruang i inn erh lio quarantine a si lio hi vawleicung cu a thianhlim bik caan a si ko lai. Tahchunhnak ah ti hlawhhlang hna hmanh zong hlawhhlang rian nan ṭuan ngam ti lo le nihin kan vawlei hi a thiang tuk lai dah ka ti a ti le cucu zei khua le zei khua hmanh na va ruah ah ka ti a hmaan ngai lai dah tiah ka ruah. Hlawhhlang zong an hlawh an lang ngam la lo nihin ahcun ka thi sual lai ti an phang. An rian ṭha ti lo an sipuazi a dawng ve. Midang cu van chim lo. Le ka chim duhmi cu nihin khua caan te hi atu thlakhat thlahnih te hi van lei mi ti van zoh ahcun kan vawlei hi a thian lio caan te a si lai dah. Le hi thil hi Pathian nih a hnatlak ruangah minung kan tuah si zongah amah i tuah va si zongah Pathian hnatlak ruang a rami cu si i vawlei thenhhlimh duh ah a van tuahmi Noah buanchukcho bantuk in a van kan thlah hnawhmi a si ko lo maw? Cu thenhhlimhnak zawn ahcun nang teh nai thenhhlimh ve lai maw? Na rak thurhnawm si ahcun na thurhnawmnak vialte kha kaltak cang law nun thiannak tein Bawipa Jesuh Khrih zumbu tein nung hna u sih. Cuticun online zong ah nan hmuh kha teh. India ram ah media pakhat pa nih cartoon an van suai le coronavirus cu interview a tuah le a van chimmi thil ṭha na tuahmi nangmah ruah a chuakmi zeidah a si? A van ti chimmi cu miphun vialte nih an Pathian ka naihter hna a ti. Kan Pathian kan naih cem caan a si ko lai kha kha thil hmaan a si lai ti ka zum ve. Cucaah cun hi coronavirus ruangah hin a ṭhalei kam in positive perspective in kan zoh si ahcun thlarau tlau tampi nih Bawipa Jesuh Khrih dawtnak an theih caan le Bawipa Jesuh Khrih an fuhpanh caan a si khomi si caah ṭhatnak tampi a um ko lai. Le sinain sau tuk a cam i minung ting tam tuk hna kan thih ding nak cha cun le vawleicung sipuazi zong ai rawk tuk cang nak ding nak cha cun min mei bang ṭian ko seh Bawipa cu vial can a za rih lo maw tiin zumtu hna nih thinlung tak tein khukbil in rawl ul in thlacam hna usih law zumtu i thla kan camnak hi Bawipa nih a kan zohsawh bal lo. Bawipa nih a kan theih lai i a kan lakpiak lai i dam tein khuahlan i mah le biakinn cio kan lawi ṭhan, kan panh ṭhan, kan i pumh ṭhan khawh bantukin kan i pumh ṭhan i salawh rualchan innpa chak thlang cin la hawi le kom lunglawm thanuam tein kan i len kan i kan kai khan ṭhan khawh i cuticun Pathian dawtnak, Pathian thangṭhatnak mibupi in crusade hna zong kan van tuah ṭhan khawh nakhnga ding caah hi corona virus hrik ṭhalo pulpi tlangrai chia hi Bawipa kan lakpiak ko cang ti hi nan zate nan thlacamnak cio kan thlacamnak cio si ko hram seh ti kha ka saduhthah si. Nan zate cungah Bawipa nih daihnak hnangamnak thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Thla tawi ten ka vun cam ta lai.